pravdečki ovaj Surgeon Simulator 2011. godina. Interesna igra sa operaciji. Znači, sad da probam je, da ime. Ajde, ime, wow. Ovo mi je tretpad kako što je probao danas kada je simnut. Da bi za ovaj channel, uopće mi je na makedonski gdje snimam. A sljedna igra je Kepide Amnezija. Interesna horror igrica što mi je preporačen drugar. I tako. A poslije vi ekipirate što igrica da igram. Tako da, čak da krenem na telefon. Pick up the phone, bitch. Ajde. Ajde, čao. Ja to sakom. Čovaka, ovdje ga vidio, ovdje ga kasetata se badi. Čekaj si, badi se. Eto. Čo ja pišu? Control. Eto. O. Aj, bebe se, ja. To ti je za trening, za da možeš da fakeš tu prstite. Ne mi ide to ić. Tako da, bop, te žalam. I tako, evo, tipot, zdravo. Šefe, kako je? Šo ima? Pozdrav. Alo. Šefe. Ne umirajte, molim. I tako. Drugo trgnem ova. Ajde, bjegaj tamo. Jebe. Sada su bud mašinava, ajde brum brum. Ja ćeš kada kad pijem, ja se napijem. Peke, ne bud mašinu, to sjedi mi tu kao. Pa, dušo moja, divo. Ajde. Ej, kje umreš, ovo še. Trči ja već. Što krši, čeka, niko ne krši, tako da, ajde, čekaj, ajde, udri, ajde, krši se, krši, krši, neke, ajde, krši se, tuka, krši. Udrim ovaj, ne. Pa je bega špile moja malo. Ne, Dragan Vučić, pozdrav za njega. Sigako neka ne. Znači ova nema šansi da završime, što... Pošto ne znam zašto. Ajde, staj tu ga, teči drugar. Nema veze, odi me nova. Pa kako si ti druže, ne te poznavam ja. Gospod te sakao mnogo što te pratio tuka. Sad od mi padna me kloša reda, znaš koji skap to je sad. Ti mi go pohvatiš kako i da je. Da li su život ili su pari, ne je bitno. Što pravo da kršim se. I onaka bur mašina tako izgubam, ne mi treba. Mogu. Tako da provam. Teško se fakio. Ajde.
типа фат, я додивам го, ало, куц куц. Небитно, не ќе да дое, никој не ја тера да дое, ќе плат ќе зажали, шо ти кажа? Чекам. Ле, и тој се зуби. Небитно, чекай, секунда, нешто ми прави ер компјутеров. Продолжуваме за 5 минути, секунда само. Ке пресечам делов како и да е. Нема везе, ебене, назад, по паузава. Извинете, али мораше. Да го навесам микрофонот, добро. Абе, се да продолжиме со перлиците, докај стигдавме. Се изгубивме, така да ќе мора рестарт нова. Чуваме нова со нова желба. Ева ќе го спасиме. Како не, небитно. Ајде, ова, марш. Ајде бе. Бег. Пу бе, гадене. Ајде. Ова тука е за музика. Гадете. Диско. Да пуштиме са, не тоа. Небитно. Чашка, ва. Сестро, дай вам виски. Батари. Небитно. Ево типов, да видиме. Ма баш ме интересира дали може маска да му се извади, да видиме дали ќе живе. Ајде. Пушти ја бе, куче. Пушти ја. Животно ја. Ало, ама ти се жолти ушите. И че не ти чисто, а че ги ти брцам. Оу, че да имам прстов? Леле, гад. Гад. Чекай, ќе ти дам акви за уши. Ете таму, чисти се, нека ме напипна. И не бето. Ајде сега да продолжим с операцијата, докато стигнахме шината. Окей. Оди фати. Окей. Окей. Стручно да работиме, ајде крши. Лелелеле. С ова не ребра да му извадиме, све ќе му извадиме. Ама така треба. Лелелеле, ќе му умре. Умре, не кровари толку бе. Ајде буши, ај, нешто внатре му спртав. Нешто вајда, поемна шо е, не битно. Ајде. Ајде, не умираш ти, ако си. Не битно, доста добър машината. Чао. Чао, бур машинон, е треба шеке. Извини, вага, што ти кажа. Добро. Добро, значи и тоа. Малце куте па човекот. Не битно. Лихва и го чека на се. Еј, две работи фати по една. Дали можна? Тоа, секој ходе кај ВЕО док е дома, доктор. Нешто те влезе внатре, шефе. Нека стои успомен, нека си прави операција некад во животот. Тото животот да ти скршам се. Е, сад отпадна. Ми го платиш, извини вака. Ајде бе, крши се. Чека на фич не крши, не е убав. Ема везе, ајде, вади му се, што има. Ајде, стејни. Лечи, ова нема шанси вака. Ли, ја вез. Све ќе ти изданам, беше. Ебе, ебам. Е, ребра, ребра, шо си запнал за ребра, па ти шохите се. Ребра диму. Пуф, ти потреба ли. Фати го. Леле, чекай, отра инекцията са, да не трши пръв. Бегай, ке умира човек, ако умира. Не умирай, не умирай, нема да умираш ти, ти си як човек. Не умираш, не умираш, не умираш. Ето инекцията. Чекай, колеха, нема да умираш. Айде бе.
Abis percayamu adalah nula, tako treba. Tako za tebe neko ostane, neka stoji tako, da ne trošiš krv. Drugar, to ti je, pojem nam što. Ništa je. Vidim pobled ovoj. Čekaj da vidim. Dobar si. Alo. Ajde, čekaj, ti brcam volko. Ešte, dobro. Kaj bideš dobar. Dobro, nema veze. I ova nema šansu da je pominem, zašto se nema veze, mak je prova. Hvala, evo. Pušti, ravati. Mi umre. To je tragično kje go podnesam, stvarno. Zašto celi 5 minuti se mačam da go spasam, on tako da mi vrake, pa ići nemu zborom. Ne, greška beše. Bereo da lele. Zašto ovako mi praviš? Uj, da se povratam. Je povratan. Ajme. Dobar beše, dobro go snajde. Može go snajde, ne bi. Ali to. Ajde, ti probam. Pak, ušte jednaš, ajde. Pa se, vaka go fakeš se, ja. Za majica, što je da mojla. Ti mene, ti mene. I me kasna nešto, pušti me be, šefe, avo. Me kasna. Krokodili ovaj vnatri ima. Bekaj be, pušti me, šefe. Avo be, te molam, Trajane. Trajane. Pušti me, kad ti molam. Fatim ovakav zarija, bro, i tegni. Ne treba ova, bege. Vidim se zabaguje na raka, bege, be. Pušti sebe. Ajde, odi me. Sestro puštija pesmata. Kafana je moja sudbina. Da možem da rabote. Ajde ti, pi. Pi, umiri, crkni. Ne ti zaletni, posledno ti. A može stvarno ki ti bide posledno. Ajde, ako ja fatam burmašina ubavo, ne rebra se kemu izvadam. Što treba i što ne treba. Ajde, kako se vadi. Zabite kemu izvadam. Ne, sedi. Hvati. Ja, kaj kje bjegaš. Ajde, vodi. Ajde, brce. Ne, ništa to ne boli ova. Ajde, biti malo se. Te bockale tebe da se te bockale, ej. Lelu gva. Ti taka pamet nemaš, bre, sine. Što si došao tuka. Sad, 12:12 sad to te. Na večer. Ne, ne, ne mu nego da si vlegao kad ti kažem skap sad. Ne vidi sad čim toliko sakaš. Ajde ti. Glej, crkni, pukni, posljedno na ti bide. Ajde sad što s ova burmašinkava. Za drva što. Ай, що це десь є? Це боцан, що то дрога. Не бійте, а ти машинка, да саки вишу, ке те правам. Не ребра, ти задам хастап, ке те направам. Чекай, пуш ти, айди. Нека, нека. Рені, що не си грява, могу заебано. Нема вез. Ušti neka crkne, ajde, ajde ti. Čekaj da zemlju nožuje, pubok i gledam se.
Чак и ова другата инекција, зашо беше? Трај. Врати го еднаш. Не, врати го срцето. Врати ми го срцето. Не се оди. Пусти го бе, го угриза. Аз. Вака како бо работи. Rock and roll. Работи, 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 работи. И не работи. Ова нема шанс да победа, иначе тоа за ова епизода од... Ако сакате уште пишете у коментар, ќе снимам уште едно видео или ште 2-3 колку било, небитно. И ако на некој му си игра Dota 2, нека пише, ќе играме заедно, ќе снимаме видео некој интересно и следна игра Амнезија, што ми ја препорача другар, интересна игрица, ќе поминеме заедно целата игра. Долга, али интересна хорор игра. И се плашиме, ќе врискаме, пискаме. Небитно. Ево срцето. И тоа. Друго, ако има некој што прави добар кавер, такви слики, фотошоп некој или интро некој добро што знае да прави, нека ми пише. И така, и кој сака да биде админ на фанпејџот. Што ми треба, не можам. Треба некој да ми средува фанпејџ, така работи. Ајде така. Друго. Е па поздрав дечки, да ви махнам и вас. Се гледаме. Чекај да го поздравите него. Чекај. Ти само ти. Ајде така, тоа беше тоа дечки, поздрав. Се гледаме во следен епизод. Чао.